Pamiarsa, pemerintah mawali nglaksanayang kebijakan antuk melajah ring Ambaralaya, pamekasnyane ring wewidangan Denpasar Selatan. Kebijakan inucap ngeninin pamargi KTT G20 ring Nusa Dua, tur puncaknyane kamargiang tanggal 15 miwah 16 November warsane 2022. Ring pamargi pepelajahan antuk Ambaralaya, makatah siswa milih melajah kelompok sakadi sane kalaksanayang siswa SMP PGRI 7 Denpasar, Kelurahan Panjer, Denpasar. Siswi mapupul ring silih tunggil umuh siswa, nglantur ngaryanin tugas antuk sinarengan. Indike inucap taler kamargiang olih I Kadek Agus Sanjaya, siswa kelas 7 SMP PGRI 7 Denpasar. Melajah kelompok mawiguna mangda sayan dangan ngwantu tur ngresepang pepelajahan yening durung sida nelebang becik. Guru ngicenin tugas majeng siswa malarapan ngirim link sane madaging pitaken. Raris siswa nyawis nglintangin web sekolah. Dane maosang nenten nampenin pakeweh santukan siswa saling ngwantu tur mabligbagang antuk ngaryanin tugas inucap. Duaning asapunika, Agus maosang marasa pinih oneng yening sida melajah langsung ka sekolah, santukan digelis sida ngresepang napi sane kawedar olih guru rupaka. Lianan punika, ngenenin pamargi KTT G20 pembatasan kegiatan masyarakat kamargiang anutin surat edaran nomor 354225 sekret 2022, wewidangan sane keni PPKM ritatkala G20, ngamargiang pepelajahan nglintangin Ambaralaya ngawit tanggal 12 kantos 17 November warsa 2022. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.